Tayo ay magpantig. Ga, gam, ba. Ga, gam, ba. Gagamba. Ga, ra, pon. Ga, ra, pon. Garapon. Ga, wa, in. Ga, wa, in. Gawain. Ga, pu, sin. Ga, pu, sin. Gapusin. Ngayon, ikaw naman ang magpapantig. Mahusay ka! Ga, bi, hin. Ga, bi, hin. Gabihin. Ga, ya, hin. Ga, ya, hin. Gayahin. Ga, mu, tin. Ga, mu, tin. Gamutin. Ga, la, win. Ga, la, win. Galawin. Ikaw naman. Magaling! Ga, mu, tan. Ga, mu, tan. Gamutan. Ga, pa, ngan. Ga, pa, ngan. Gapangan. Ga, tu, ngan. Ga, tu, ngan. Gatungan. Ga, wa, an. Ga, wa, an. Gawaan. Ngayon, ikaw naman.
Magaling. Gi ta ra. Gi ta ra. Gitara. Gi no o. Gi no o. Ginoo. Gi ni ba. Gi ni ba. Giniba. Gi ni sa. Gi ni sa. Ginisa. Ikaw naman. Magaling. Mahusay ka. Gi na wa. Gi na wa. Ginawa. Gi nu lat. Gi nu lat. Ginulat. Gi na win. Gi na win. Ginawin. Gi na lang. Gi na lang. Ginalang. Ikaw naman. Magaling. Gu ma wa. Gu ma wa. Gumawa. Gu sa li. Gu sa li. Gusali. Gu la man. Gu la man. Gulaman. Gu mu naw. Gu mu naw. Gumunaw. Ikaw naman.
gu ma pang, gu ma pang, gumapang, gu ma law, gu ma law, gumalaw, gu ma yak, gu ma yak, gumayak, gu ma ya, gu ma ya, gumaya. Ikaw naman. Gu mu hit, gu mu hit, gumuhit, gu mas tos, gu mas tos, gumastos, gu na win, gu na win, gunawin, gu tu min, gu tu min, gutumin. Ikaw naman. Ang galing